Экономика тата промышленноҫ аталанӑвӗ, предпринимательлӗхе ҫӗнӗ вӑй парасси. Кун пирки Патшалӑх Думин депутачӗ пулас текенсем калаҫрӗҫ. Единая Россия партин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче партири суйлава хутшӑнакансем хушшинче дебатсем иртрӗҫ. Йӗркепе килӗшӳллӗн кашни ҫак темӑпа 2 минут калаҫмалла. Сӑмах алфавитпа килӗшӳллӗн илеҫҫӗ. Малалла залта ларакансем праймериза хутшӑнакансене пӗрер ыйту параҫҫӗ. Йӑлтах интернетпа тӳрӗ эфирта сӑнама май пур. Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова паян экономикӑна тата промышленноҫа аталантарассишӗн мӗн туни ҫине чарӑнса тӑчӗ. Ҫак ҫул-йӗре малалла та тӑсмаллине каларӗ. Владимир Иванов омбудсмен предпринимательлӗхе аталантарасси наци идейи пулмаллине палӑртрӗ. Йӳнӗ кредитсем, ытлашши тӳлевсем пирки те калаҫрӗҫ дебата хутшӑнакансем. Ку тавлашу мар, йывӑрлӑха татса памалли ҫул-йӗр шырани пулчӗ. Ҫапла майпа халӑхӑн кандидатсене лайӑхрах пӗлсе ҫитме май пур.